Turaburamukije amahoro y'Imana, bwoko bw'Imana muri hose. Tunezerejwe no gufata kano kanya keza ko kubana namwe, n'akanya Imana isubiye kuturonsa ko kumva twonezererwa no kubana namwe iki hano muri rino jambo ry'Imana. Dusangira no majambo y'Imana tubona mu Vyakozwe n'Intumwa igice c'icenda, duhere kuno murongo wa 36. Petero azura Tabita. Hari amajambo meza cane, amajambo y'indemeshanyo, amajambo atwereka ivyakoreketse kano kanya. Ku murongo wa 36 haravuga hati: kandi Yopa hari umwigishwa yitwa Tabita, bisobanurwa ngo Doruka. Uwo mugore yari n'ibikorwa vyiza vyinshi n'ubuntu bwinshi yagira. Muri iyo misi aragwara arapfa. Bamaze kuhagira ikiziga, bagishira mu nzu yo hejuru, kandi kuko i Luda hari hafi y'i Yopa. Abigishwa bumvise ko Petero ari, bamutuma kw'abantu babiri, bamwinginga bati: ntutebe kudushikira. Petero arikora ajana nabo. Ashitseyo bamujana muri ya nzu yo hejuru. Abapfakazi bose bahagarara iruhande yiwe barira, berekana amapfundo n'imitamana Doruka yapfunditse akiri muri bo. Petero arabataramura bose, arapfukama arasenga, maze ahindukirira umuvyimba ati: Tabita, vyuka. Arakanura, maze abonye Petero aravyuka, aricara. Amufata ukuboko aramuhagarika, maze ahamagara abera n'abapfakazi, amubaha ari muzima. Ndumva wari ukwiye gukomera amashi Imana. Imana ikwiye icubahiro cinshi. Kano kanya n'aya majambo y'indemeshanyo, n'ivyapfuye vyose birazuka kubwa Yesu Kristo. Bimenyekana i Yopa hose, benshi bizera umwami Yesu, maze amara imisi myinshi i Yopa ha Simoni umuhazi w'insato. N'aya majambo meza cane nari nifuza ko dusangira. Hari ubuntu bw'Imana bugenda butubako. Naho mpamvu ndakwifurije gukora ivyiza, ugerageze gukora ibintu binezera Imana, ugerageze gukora ibintu bihimbara Imana. Ntabwo bizobora, bizokwibukwa.
aya majambo n'amajambo atwereka ukuntu umuntu yakora ivyiza bose bakabishima, amaze gupfa ntibashatse ko bavamwo, bavuze bati duhamagare Petero amusengere kandi turizera arakira turavye ivyo yakoze. Turavye mw'iki gitabo ivyakozwe n'intumwa igice c'icenda guhera kuba umurongo wa 36 niwe ariko aratubwira ati kandi Yopa hari umwigishwa yitwa Tabita, bisobanurwa ngo Doruka. Turavye aha majepfo Doruka mu kigiriki bisobanurwa ngo fumbere. Ego ku murongo wa 36 niho havuga hati kandi Yopa hari umwigishwa yitwa Tabita, bisobanurwa ngo Doruka. Uwo mugore yari n'ibikorwa vyiza vyinshi n'ubuntu bwinshi yagira. Ati umugore yari afise ibikorwa vyiza vyinshi kandi yaragira n'ubuntu bwinshi. Muri iyo misi aragwara arapfa. Mw'iyi misi rero yaragwaye mbere no gupfa arapfa. Ariko wumvirize icakurikije, yaragwaye arapfa, bamaze kuhagira ikiziga bagishira mu nzu yo hejuru, kandi kuko Luda hari hafi y'Iyopa, abigishwa bumvise ko Petero ariyo ari, bamutumako abantu babiri bamwinginga bati ntutebe kudushikira. Petero arikora ajana nabo, ashitseyo bamujana muri ya nzu yo hejuru, abapfakazi bose bahagarara iruhande yiwe barira, berekana amapfundo n'imitamana Doruka yapfunditse akiri muri bo. Wari umubabaro mwinshi, kari agahinda kenshi, bariko baramwereka ivyo Doruka yakoze, barira bumva ata kindi kintu wogira kwari ukurira gusa. Petero arabataramura bose. Petero abonye ukuntu bariko bararira bose yaciye abataramura, arapfukama arasenga, maze ahindukirira umuvyimba ati Tabita zuka. Arakanura, maze abonye Petero aravyuka aricara, amufata ukuboko aramuhagarika, maze ahamagara abera n'abapfakazi amubaha ari muzima. Bimenyekana i Yopa hose, benshi bizera umwami Yesu, maze amara iminsi myinshi i Yopa kwa Simoni umuhazi w'isato. Imana ishimwe cane. Yari amajambo y'Imana twifuje gusangira, amajambo y'indemeshanyo. Ibikorwa byose ukora ntibizopfa uko, bizokwibukwa. Ibikorwa byose ukora ntibizopfa uko, bizokwibukwa. Ivyo ukora bizokwibukwa. Gerageza rero gukora ibyiza kugira ngo igihe gikwiye uzironke impera nyinshi ku Mana.
nico ndiko ndakwifuriza, ugerageza gukora ivyiza kugira ngo igihe gikwiye uzuronka impera nyinshi ku Mana. Murakoze, mugire ibihe vyiza aho muri, Imana irushirize kubitaho, Imana irushirize kwibuka ibikorwa mugenda mukora, nayo ibone kubahembera ibikorwa vyiza mugenda mukora. Ndabipfurije gukora ibikorwa vyiza, ndabipfurije kugumana n'Imana aho muri hose, Imana irushirize kubana nabo muri vyose. Mwarahezagiwe, mugire umugisha. Shalom, shalom.